fung kaham na rojotono tini kaike ko ang puri torkari chanan nai tongo dukanni tei norok tini ni vlog nugui mannai mamui songmani rok ani vlog to mui songmani content mang hingkake tini bangno rong haino hai mui songui phunuknai ang songya ama songnai ta skip khaioi nai tongdi phunu simi wate thangmen ta achu phusimi wate thangmen tabuk khan thagya marung suka Iko cinta pembufang bang mana lagi bang mah mati bang suka tabo ke wati robo kisa thakaba ko cinaro androsu thaisang tongsu bufang long ke amo muni tongkha monmani balokha ke motai rena hinai ton manche motai se riman riyaus kawang kanke amo soknai khane ni tini kanke khagi paisinai kanke amo khagini tini angokno Anarosh baja khlainai keno no phuno kana nai tuni Anarosh baja tabo hingke Anarosh ni je bosunda no angoro tese kairi nai tam hingke omo kairi khangke botese thangai nai tei motor khangke 2-3 bosor pore phano na asuk somoy de nangnai semiya ang tokano isa tor khangke no bo thaipinai geon bagi chabo chadi hingke tei bufang kaini tei isa jagani chapidi ke kangrai akui paikha hingke tabi ko je kosok khaitongman jaga hingke angrai khibirka hingke baja chana bang abono asuk khlailia kata mo asenti hingke mosteng chana ni ke mo kakamo ke mosteng bajang ke no kakamo mosteng bajang next vlog o phunuga nang hingke amo hingke Anarosh baja khaina bagi angrai naka Anarosh mokol nang khibilia tam baja chana ba bukurogo nanglak baja khaina hingke ba kono ongya hana asuk poriskar ke khibilia o mokol haina ke je Anarosh baja tabo phan chainai khorok chainai di markhina thogo ke mairok chakhangke tesong ke norok wasau su khlai chainai di hingke sang tini ke tok pahan chongna nayonga ke abo nang norong no kisa phunuga na hingke tok pahan chongna bagi oro mosla jo tore dikina ja ke toko rija kare kutung khangke ko alu baja khlaimani hingke abon pore ko ririkha piyas tei rusung baja khai apake tok pahan no khasing rok riyawi ta sajung je piyas risung na bisini serei tong bahan kisa karak khlai ama khlai serkangke sakang songna kangke tok bahan kupriyango karak ni ke abon pore ke alu rakha ke alu bo pula serina jak baja kisi kisa kitab ke moso pulsak rakha hasing rakha piyas rakha tak obono bitesa kolnai hingke video omo songmani kangke tebo somoy gobang no nawo haipnang video beshi lokna sini asuk tisalia kitabo jira rok joto mosla je rena nangmani rubuinai koli tongo hamki koli ni kampore ko moyom te kala rangkha takomo oboti rani teusu butai rupinai kebini sakni buti rok to poilao risun piyozo rei serpuro no ranja gatese butai mosla rok mani faija kem goto bungsa khakya mangso khakya to mangso bai simi mai chawi mai ya bunagoi goto gomo sobai tei kangrong kenarok amani tini ni tok pahan mui songmani bahai ungjaka comment khai sadi।
yang ke ko moyo moso ko thambo ki sari ka ke moi buti buti sak moi mon mani ya gulo jongno ama moi chana ni bagi khari oi rekha kisung tabo moi moni kisa chawi na kha mo jongno ama moi tikle mani chadi hini nai kisung tabo mo chawi na nai ke moi ki chamani chaini mani belai no thoka norobo video nai ne chana mo chungi dongkhana mangsorok ke यहाँ पे देख सकती हैं मैं अकेला इसको मैंने फिनिशिंग कर दिया एंड आज की वीडियो यहाँ पे थी बंद कर जाएगा पसंद आए हो तो कमेंट एंड लाइक शेयर करना 사버 딸 사버 아멜다 삽삽 커서 넣거든요 뭐로 커서 가서 넣어 무슨 커서 뭐로 커서 맘 보이 많이 넣었어 그런다